malama o le lalolani. Tātou vi'i atu I le atua. Vi'i atu I o tou ia Iowa. Wala au atu ia I lona suafa. Ia autou pa'aino atu I nu'u ana mea na kai. Amen.
atu ai, mātou te whakatai atu ia te lele atu. Whakatai Soliola, le mālosi, ma le awanoa o mawhai ai o na mātou poto whaatasa. Whawhetai mua mātou ai, a mātou whai aonga, a taitai o lo o wha aonga e tai a la ina ai I mātou. Whawhetai poi mo loa lofa tu mau, ma loa kui kuinga I aso ino. Ia whesosoani mai ia I mātou, ina ia tu mau vea le loto whawhetai I mea uma. Ma ia mātou manatua o mea uma e sau mai lo angana lei. Leli ia, mata te atu ia luma mata te whamara. Whamurimure ia e whamangaro a mata o solo o mea uma na mata whaia e le whawhia. A whaina mata tautara I ukulele, le whaia ringa ruere whatina ia e whamama I mata o mata whawhau o mata o. Awa o mai, ia e mata ina ia mata o salawari ina o mata. Ia mata o loko ma whamangaro e pea na ia whamangaro mai ai I mata. Ia tōmau ne loa ngā ia e taitaina I mata ia. Ea tuai, mātou te tuwina atu o mātou manaonga I o Houma. E whesoasoani mai ia I mātou onga. Aruenga, ma fuafuanga o loo mātou tamawhai ai. E pui mātou I aso Houma, ma tai ala ina I mātou I whiriwhiringa sa. E whaamalosia I mātou pea mātou la mana e vai. Maia e tuwina mai le while mu pea mātou kole. Mātou te tatitono o lea e tali mai I le taimi e sao. I le swafu I Yesu Kiriso. Amen. Tātou pewhe le pewhe sepulu pā, le ni ia, le asu ai, le whai mea mawhai, au ngā ruenga e le rei, mātou te oku ai, pewhe sepulu pā. The title of our Bible reading. Mai tawina, o le awhionga paia le tua. O le whengenge tuai, ke nese, me tā uku e tolu sepulu ma le fitu, wai uku e sepulu lua, se ia uko e le lua sepulu ma le malu. Ke nese, me tā uku e tolu sepulu ma le fitu, wai uku e sepulu lua, se ia uko e le lua sepulu ma le malu. Tā tau whai tau, me ona māsani ai. Nā o atu o no uso, e leo I mā moe, alo nā tau te mā I se kema. Vai atu Yesu, ira Josefa. Leo mā moe eo uso I se kema. Sawia, o te tuina atu koe ea. Au lava lele. O whai atu ia te ia. Alu ia. Ina asi po ua saunga le hu o uso. Ma saunga le hu o mā moe. Ona e po I mai ai lea ma se tala. O ia o ina o ia ai le vanu o heperona. O ia I se kema. Koe o ia tasi tangata. Auta, se aku ia rā. Siri tangata ia te ia whape mai. La e sailina. O whai atu o ia, o te saelia o uso. Se I e taua mai pō o whea o la tau leo ai mā oe. Whai mai ki tangata. O e se lātou nini. Wā o whanongo, whapeari lātou. Tātou o ia I tūtana. Atu leo I o sefa, muturi atu I o no uso. O mau I lātou tūtana. O lātou I loa mau ia te ia. Ao leila talata,
o ia ia te i lātou. O lātou tau pule pule e whasioti ia te ia. Tau tatara ki lātou. Auta, ro sau le nāri whaniti. O le nei, o maia, e na tātou whasioti ia te ia. Ma lafo i se tasi lua, ma tātou whapea ane. O aina o ia e se manu whiai, o le tātou i loa, le pēhiku ini ia ana miti. Whārongo rei wa pena. Mana la mea ia te ia ai o lātou pima. Vai atu fōi. Au le whasioti ia te ia. O whai atu fōi i pena, ia i lātou. Aua le whaamalingia le toto. Tuku ia ia te ia e le nei lua, o loo i le vau. A e aua le o se lima ia te ia. Sa whapea ia, na ia na lawe a ia te ia, ai o lātou lima. A whaafoi atu ia te ia, i lona te maa. O atu o se whae mosu. Lātou te kalamea o no ia sifa. Lono kalamea. O lātou ave ia te ia. Ma tuu wai i le lua. Sa le sua le lua. E le ai se mai. Mana nofo lea o lātou whawha. O te pai. O ai. Pauta. Manaka sa ismai. O mai ia ta ma lātou ka mena. Loko ave pu se tūru. Puru pasi. Ma puru lata. Ea lātou avi whai ai pitu. Whai ane e uta i ono uso. Sa ea le ao ngā pe a tātou whasioti lo tātou uso. Ma ufi ufi lona toto. Vai tau whatasi. Noa lea o tata tiana. We whātau hoa. Nātu sisi lea mahi leo se whae. Nātu whātau leo se whae. Nātu whātau leo se whae. Tusi pai tau mai le pea ngaina pau. Ma taio ma tā upu sikuru ma le whāwai upu e lua sikuru ma le lua whaangata i tolu sikuru ma le tolu tātou whātau e ona māsanga. Ma taio ma tā upu sikuru ma le wai upu ma le whāwai upu e lua sikuru ma le lua whaangata i tolu sikuru ma le tolu tātou whātau e ona masani ai. Ona unai noa lea o Yesu i ona suo e o wahi i le waa. E mua atu ia te ia i le tasi i tū, se ia tuuina atu e ia le motu o tangata ia o. A o le waa ua i totonu o le wasa ua me la hoa inga i le sopu. A wā ua angi mai i luma le matangu. Ua i loa mai, i le au soo o ia ua savali i luna o le vai. Ona la tau atu vale ai lea. Ua whapea o lea itu. Ona la tō ui o ai lea i le matatau. Kai atu o lea Yesu ia te ngātu. Ia o tō te. Kauna. Aua ngā tapa. Ua tali mai ke teru ia te ia. Le Alii a whai oe. Ia e wheta lai mai ia te au. O te alu atu ia te oe. I lunga o le vai. Whetai atu ai o
nasa ia, ngari fuai leo pe teku na ta, selani vai reari a Yesu. Ua vai o ia I le matangi ua te tele. Ona fefe ai lea. Ona akua ai lea, ona loto. Ua alanga mai. Alii e, whaola mai. Ana apa tua leo Yesu na taki a tia, kape ati a tia, oi na le whakatu e titi. Zia leo e masa sabra e. Ona la o ae, lea I le waa. Ona manu ai lea o le matangi. Wai tau. Ai ai leo e na ba. Oi fu mai a tia. Kape mai. Moni. Oi lama e alo le tua. Ia whaamanu ia mai lea tua I le Faaevagelia o lana a fionga pa ia a mene. Le teile nei o le whakawhaia o le tātou atinai. Viia le Alii.
Smile at the storm, smile at the storm, smile at the storm. With Christ in my vessel, I can smile at the storm until He guides me home. With Christ in my vessel, I can smile at the storm, smile at the storm, smile at the storm. With Christ in my vessel, I can smile at the storm until He guides me home. Sailing, I am sailing on. Sailing, I am sailing on. With Christ in my vessel, I can smile at the storm until He guides me home. Ya Yesu ilova aunte ata ilefa, ata ilefa, ata ilefa. Ya Yesu ilova aunte ata ilefa. Seyo iloina. Fola levasa, fola levasa. Ya Yesu ilova aunte ata ilefa. Seyo iloina. Fola levasa, fola levasa. Ya Yesu ilova aunte ata ilefa. Seyo iloina. With Christ in my vessel, I'm steady through the storm. Waves trying to test me, but His peace keep me warm. Anchor in His word, yeah, that's how I stay strong. Faith the full throttle, can't steer me wrong. Enemies approach, but I'm calm, no fear. Cause the captain of my soul's always near. He speaks, peace, be still, sees quiet, there, road. Now I'm sailing with purpose toward heaven's shore. Sailing, I am sailing home. Sailing, I am sailing home. With Christ in my vessel, I can smile at the storm until He guides me home. Sailing, I am sailing home. Sailing, I am sailing home. With Christ in my vessel, I can smile at the storm until He guides me home. Hello. Before I begin, I just want to speak honestly. I'm still learning, I'm still growing, and I'm still trying to find my
Christ. I'm not perfect, I'm not the smartest, and I don't know everything in the Bible. But I do know what it feels like to try and obey God and still face hard things. And I know many of you, our Sunday school, our youth, our parents, our elders, you felt this too. Sometimes we try to do the right thing, and life still gets hard. Sometimes we obey God, and we still feel confused. We still feel hurt. We still feel alone. Obedience does not always make life easy, but obedience always brings us closer to God. Today we look at two people. They were mentioned in today's Bible readings. Peter, who obeyed Jesus and stepped into a storm, and Joseph, who obeyed his father and stepped into a pit. Both obeyed, both suffered, but both were held by God. Obedience is not always safe. Jesus said to Peter, "Come." Peter obeyed. He stepped down the boat and into a storm. Sometimes obeying God feels like that. You step out and everything gets hard. You step out and people question you. You step out and fear hits you. Joseph obeyed his father. He went to go check on his brothers. But what he didn't realize was that he was walking into jealousy. He was walking into hatred. He was walking into a pit. Obedience is not always safe. Obedience is not always comfortable. Obedience is not always easy. But obedience is always right. Trouble does not mean you did something wrong. Peter wasn't sinking because he sinned. Joseph wasn't in the pit because he disobeyed. They were in trouble because they obeyed. Sometimes we think, why is this happening? Did I do something wrong? Did God forget about me? Trouble is not always punishment. Sometimes trouble is preparation. God uses storms to grow our faith. He uses pits to grow our character. He uses trouble to make us stronger. If you're facing trouble, it doesn't mean God is angry with you. It just means God is working in you. God is present even when he is silent. When Peter sank, Jesus reached out immediately. He didn't wait. He didn't walk away. He didn't leave Peter alone. When Joseph was in the pit, God didn't speak loudly. No angel came. No miracle happened. But what God was doing, he was working behind the scenes. Even when you don't hear God, he's there. Even when you don't feel God, he is there. Even when you don't understand God, he is there. God is close in the storm. He is close in the pit. He is also close when you are in trouble. Obedience builds leadership. Peter's storm prepared him to lead the church. Joseph's pit prepared him to lead nations. Your storm is shaping you. Your pit is teaching you. Your trouble is preparing you. Obedience builds leaders, it builds faith, it builds families, it builds strength. Your obedience matters, even when it hurts, even when it's hard,
even when it feels lonely. God sees it. God honors it. God uses it. So church, hear this with your heart. Obedience may lead you into storms. Obedience may lead you into peace. Obedience may lead you into tears. Obedience may lead you into confusion. But obedience will never ever lead you away from God. Storms cannot stop God's plan. Pits cannot stop God's hand. Trouble cannot stop God's purpose. If you obey Him, He will shape you, He will strengthen you, He will lift you, He will prepare you, He will lead you into destiny. So today, as one church, we declare, Lord, even if obedience leads us into trouble, we will obey you anyway. Amen. Kalau Viia le Alii le mamalu le tua. Ai whania e luari Mulipola. Lea o motu I lagi. Tātou pasangi usi tātou kapolo. Leo na mea I le whanau. Tātou sui o sā. Tāwhat. E pai o tātou sāwina. Tātou kansia. Whiro o whiona Taitaifono. Kasi foi pai e tātou Tupua ma aina. Ia I Faasootauloa-Lefaoseu le kanarama. O tua whantuku sa awau mama. Se o iango matatu whanau. Maroro le tawakai. Maroro le tawasa. Tau iai na mahakumu tau. Ni ia le tua. O tapu au I pero tu soi fua mo so Mulipola. O whai ai. O whata mo ka tu tapu I mo sa. O nā ua. O tu atu se. Whamang pale nama. Eu não sabia falar o que eu vou me passar. Basta ele o que eu vou me passar muito alto. Basta ele menino memalama. Kalau orang mereka tu malam, lebih ia yang lebih melofon satu tua. Tua ia satu fanau, malu ikan siap. Awal sepeda ini untuk Faamatua boleh untuk samingan besar. After pun out. Leo whakafonga le kansia. Leo tūtau whainga. E sili. Leo whakafonga le tātou tua. E whi au me utou roto mo tō māku whau mo tō ngā. Whasoa I tono le tāna roto.
tua ia tu tau. Papa ia ilo tu ola o tu nganga o tu matu fa. Sa vani lai. Mori fa ma ni ka. Le foi go frie no stai. Ai o muli me tua fa ma. O te au nā mō tō whanau. Mō tō ko mai e te au mō i mātou. Whaau mai o tō. Au wāru tō whenga e mō tō wā o onga. Ai mai se rō tō whanai mā anga i runga. O rō tō wā ngātu. I le tēme o whawhita au. Ai mai se o whā māru rosi o rō tō te whenai. Faamatua le tua ia. Ave vea i loto ngā wenga tono le tātou kansia. Awa, loto rama kusua, i ta māu tina o le tātou ngā wenga. Ia, tātou kansia, ngā kau a mai o whanau ni usa. Awa, tātou ngā wenga. Uia, o lo tātou, angatu tau sa ini tātou te tae, au tātou te poli. Mai ele tua te tae, poli leo leo māpoe, e a lofa i tātou kāisia. E te tae i tātou kāisia, o wāre anga i longa o lana ngā wenga. Ia. O lata mai leao, o Faaevagelia o ali mai le lami i te wā. Sa whaikata te wasa i a te oi le tautai ai ki tai i le waa le nā e wate o lai. Rua se rau Rua o le alii Jesu Keriso. Ma le alofa o le atua, ma le wafutanga whiawhia o le ananga paia. Ia i ai, ma o tau uma i aso uma o lo o tau ulanga. Ia auto sāwari, ma le loto tele, ma le while mō, ma le wha mo moi fō. Amen.